Let's Wait go. lang ha. Compress. Wala tayo shooting. Solid. 8, 7, 6, 5. MH tayo. 3, 2, 1. Left, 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 left. 4, 3, 2, 1. Supremacy. Pwede na yan. 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. 6. Up. Ready pa. 3, 2, 1. Trapa pa. Right. Hindi ka Ready, nagkikinig. malaya yan ha. Malaya yan. Malaya. Ready lang. Wait muna. Ready. Ang ina kasi. Ready. Kaya ko Masyado akong excited sa 3, 2, 1. Tara, push. 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Sayang. Up. Open rest lang ha. Nandiyan lang nyo. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pwede na. 1. Up. I heart Bobo. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. Ready. Salin nyo. Nasa ba? Ready. Pasok ka. Pasok lang. Kompos tayo. MS tayo. 3, 2, 1. Tara, baba. Wala pong party yung kukoy subo. Ready lang ha. 3, 2, 1. Tara, push. 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. Angat. Pasok lang dito ha. Pasok lang mid. 1. Up. Diretso. Nasa ka ba? Kuko. Ang dami pa. Marami pa. Huwag ka mag-subay tayo. 7, 6, 5. Ito Nasa ka ba? ako sa gilid nung. Sorry. Thank 3, you. 2, 1. MH tayo. Tara, baba. Pa-right. 1. Wala. Okay, una. 3, 2, 1. Tara, push tayo. 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. 6. Wala. Holy shit. Oh, compress R. Compress muna. Compress lang. Empo. Si Jibatsira. Iwing pa. Right. Pasok right. Dali. Ready. MH ako. 5, 4, 3, 2, 1. Tara, baba. Tara bro. Mid. Palinis muna mid. 6, 5, 4, 3. O, likod down. 2, 1. Tara, push tayo. Baba. RML, BA na. 3, 2, 1. Palit na tayo. Wala mo lang angat. Chill lang tayo. Ready. Laser tayo. Laser. Ay, flashing na sila bro. Oh, clashing na. Tara, push. 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. Laki namatay. L1 lang. L1 lang po. Ready. MH tayo. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Up. 2. Up. 3. Up. Ubus ka agad. 3, 2, 1. Baba na. Tara, pagka. 1. Up. Galing na meron big. Baba. Push na. 1. Up. 2. Up. Ako safe. Aray po. 3. Up. 4. Up. Maganda. Pa, marami pa. Yung mga archer pa. 1. Up. 2. Ready. R1. R1 po. R1. Ready. 3, 2, 1. MH po. Tara, baba. Left. Flashing na yan. Pati yan, malaya. Itabol na yan, lahat.
up, 2, Tabul na pala kayo ha. Gento, tara. up, 4, up, 5, up, gate pa, ready. Dito mo lang, dito mo lang. Pasok L namatay, dali. Lang solid yung bulak siya. Hindi namamatay. Diba? Damage tayo, tuloy lang. Sige nga ba? Tara, baba. Op. Baba lang ha, baba lang. Sige. Pamid. Wala. Mid. Wala. Pa-right na tayo. Tara. Ayan yun na yung nasa L. Tara, right. Go. 1. Up. 2. Up. 3. Up. Darling, huwag ka mag-revive. 1. Up. Ayan na, malaya. Okay. 1. Up. Nice po nung shot rate. Okay na mo, sisigaw mo ko eh. Up. 3. Up. Ako mas yung binaba. Ulit nyo. Sige na, babay nyo na. Nandiyan na kayo eh. 1. Up. 2. Up. 3. Up. O, tara, angat tayo, Arwan. Angat, Arwan. 8, 7, 6, 5, MH. 4, Nice one, bro. 2, 1. Laban. 1. Up. Bakit na napatay ako? Peke pala. 2. Up. 3. Up. Wait lang, Arwan ha. Wait lang, Arwan. Sige po. Nag-wait po kami. Wait lang ha. Wala mo nang bababa. Yes, sir. Pinapos mo ata sa ito. Ready. Finish tayo. 5, 4, 3, 2, 1. Tara baba. 1. Ayan na. Lala, nalito sila, bro. Mid. Ready, palip na tayo. 5, 4, 3, 2, 1. Tara, palip na. Tama na yan. Angat. 1. Up. 2. Up. Wala left, wala L2. Ito. Alikod daw, malaya. Wait lang ha, walang di mabait. Ready, L2 tayo, L2 muna. Una, L2. Ready, balik tayo ha, lahat ha. Ready ha. Balik. 1. Up. 2. Agoy. Up. 3. Up. 4. Up. Okay, laban. 1. Up. 2. Up. 3. Up. On 6. Studio. 4. Up. 5. Up. Up. Ready. 3, 2, 1. MH po. Tara, baba. Ayan, bro. Kinanselayin ko, bro. Tara, right. Baba. Likod daw ha. Ready ha. Walang muna bababa. Cheat tayo. 3, 2, 1. Tara, baba na tayo. Tara, pamit. Go. 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. Mid tayo. Angat mid. Tax pa. Wala na. O, mid tayo. Compress na rin. Ready. Stop ako. Damage tayo ha. Ready. 3, 2, 1. Tara, baba tayo. Baba. Left. Yan na, palag. 1. Up. Boom. Up. 3, 2, 1. Tara, paray na tayo. Hello. Si Alas oh. Oh, mid pala daw. Tara. 1. Up. 2. Up. Compress tayo mid ha. Midagdan lang. Midagdan. Ready. 3, 2, 1. MH tayo. Tara. Boom. R. Pugs. Tara. 1. Up. R2 ha. R2. 2. Wala. Sila. Ayusi. L2. Walt pala yung ano nila. Oy, Nicolas. L2, L3, oh. L wala. 1. Up. 2. Up. 3. Up. Ako safe. Walang hiya. Pinatay kami walang hiya. 1. Up.
up, 3, up, push yan ha, sobrang dami yan. 1, up, 2, up, o, compress macro, dali, pak. Ako MH, 3, 2, 1, MH, kalababa tayo. Pa-right ha, pa-right, check mo na mid. Right na tayo. Right na po. Yan na, 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up. Right. Ito na oh. Putang ka pa tayo ata ko. One to six man. Ayan pa, NS. Ang pabiyan no. Oo. Ah? Dali lang. Sige, baba na kayo. Wait lang tayo. Sorry. Five pala. Sorry po. Ginawa lang. Sige. Pile tayo. Push. Left. 1, up, 2, up, 3, up, Sali ako, sa likod mo ako. up, Solong ba talaga, Bing? up, renegade, galing din palaya ha, eto pa, ready tayo. Ready lang. 3, 2, 1, tara ba, salubong ka na. Right, push, 1, up, 2, up, 3, up, 4, right, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up. Ready agdan. Ilan pa itong kalaban natin? Palapot. Ito palapot. Ready. MH po, 5, 4, 3, 2, 1, tara, push na. Mid, meron, tao? Pasok lang. Nasa L bro. Left tayo, left. Wait lang, left ha, wait lang, left. 3, wait lang. 2, wait lang ha. Try natin, 2, 3, 2, 1, tara, push na, 1, up, 2, up, up, ako sa'yo, 4, up, Apple mo ako. putang ina na matay ako. Papunta pa lang sa'yo. Ano yan? Pasok lang left. Sana tayo Dapat ka BL ka. Okay. MH tayo, 5, 4, 3, 2, 1, tara baba. 1, up, 2, up, 3. Ay! Ay, pag-ibig. Sakit nun, Bing. Laser, balik yung laser. Ayok, ang inang 157. Pasok kayo right. Ayok. Right. Pasok. Ayoko, nasa loob campaign natin ha. Right. Pasok right. Dami na patay. Sobrang dami. Hindi, sinabi ko lang din. Nasa loob na. My fault. Okay na yan. Right. Lumaban na kayo dyan sa lip ha. My fault. Ready? 3, 2, 1, MH po. Tara, baba na. May nakipag-clash sa Malaya. Nasa mid ang Malaya, bro.
Nasa mid ang malaya. No. Represent. Tara, mid tayo. Angat. 3, 2, 1. Pwede na lahat yan. 1. Usok. Oo, ang sila apilyo. Gago, lagi. Mid, pasok mid. Nagpapauli. MH tayo. 5, 4, 3, 2, 1. Tara, palit. Angat. 1. Up. 2. Up. 3. Up. 3, 2, 1. Baba na. Pamid tayo. Tax. Ito. Malaya. 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. 6. Up. Laban pa. Dahil pa natin ha. Angat tayo mid. Angat mid. Angat mid. Yung sa frame, tumitira yan, ha? MSG, sali daw MSG. Pasok mid lang ha, pasok mid. MH tayo, ready. 3, 2, 1, tara pa right. 3, 2, 1, pwede na. 1, up, 2, up, 3, 2, 1, tara pa left na. Left. Angat. 1, up, and 0, manguna no. 2, up, 3. Aray ko, gang! Huwag ka re-revive. Wala na. Ano na ako? Ano ba? Numero pa? 5, 4, 3, 2, 1. Pwede na, gang. 1, up, 2. Paano ko napatay? Laya pumasok. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Laban pa. 1, up, up. Kahit sino magabang walang mapapala. Pagkasapak ni Boss Mike, tsak na dadapa. Garantisado pag sumipa na si Nawala si Kuya Beng. Nandito lang ako, nanonood lang ako. Puta ka na pati pag-skill eh. Kukumat ko, sasakali kita. Alam mo na yan, Kuya Beng. Hindi ako gi-skill kung wala ka. MH tayo, ready. 3, 2, 1, tara baba. Dito, ano ba ito, Kuya Beng? Ubusin ko ba ito? Hindi. Ano ba? Saan? Sa likod, di tapal mga sa likod, ano? Mid lang nga, ready. 3, 2, 1, tara baba na tayo. Ito lang po, 1 up. Parait na. Put natin si ubos. Right. Angat, right. Angat to right. Right lang. Oh, nagbasok na isang minutes lang. Dito, baba. Dito na mga sayan, gang. Left. Angat. 1. Up. 2. Up. 3. Pinang chambador yung CK na yun talaga. Oh. Up. Holy shit! Talo talaga ng Reso kita. masipag. Talo ng Chambador ang masipag, bro. Wala pala. MH mo, Ron. 3, 2, 1, tara baba. Mga sayan. Mid. Hello? Parait na lahat. Ay, gago!
Umiyang samahan natin yung kayang ibaon. Tela kayo ng mga sorti. Kasi alamat sa kadyong kaya grogi. Kapag bumitaw na si Jax. Gate pa. 1. Up. 2. Hindi sila sa akin. Up. 3. Up. 4. Up. Tsaka Pepe, Eri sa Jubeng. Chanel, Dabi na magaling. Masayan. Si RN kapag namabana. Tara bro. Eto na. Sinamahan pa ng dollar na si Ares. Tila na Cancel. Gago na cancel bro. Ayan. Tara. Go. Pasok pa ata. 8. 7. 6. 5. 4. 2. 1. Laban na. 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. DAU. Sa amin lagi yung taon na pagiging kampiyon. Sakot namin ang laro na to mula pa man noon. Kahit sino magabang walang mapapala. Pagkasapak ni Madam Lau, paano ko PL sa'yo, tapos pabalik sa akin? MH tayo. 3, 2, 1. Baba na. Tara. Kaya nakatapos Tara. Pumasok naman Kaya natin mo na. sila. Kaya mo sila. Mid tayo. Mid. 1. Balik na ako sa ugay ng PND. 3. Up. 4. Up. Hindi mag-away. Up. 3. 2, 1. Tara. Mama na. Left. Right. Lower R. 1. Up. 2. Up. Bago inubos. Libot na. Ayan. 4. Up. 5. Up. Angat mid. gupit. Ang buski na laban, sige mangulit. Sino masapin humarang sa sapitin mapait. Oh shit, yes, ambush lang ang malakas. Angat mid. Compress dali. Hindi na mapigil. May sakit na. Sa L. Ay si May. Ready. 3, 2, 1. MH mo. Tara. Baba. Left. 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. Kaya pa? 6. Up. 7. Up. 8. Up. Left. Angat lang left. Ito po. Gate, 1. malaya. Up. 2. Up. BL. Takot! Ano boy? Okay boy. Takot! Ready. MH tayo. 3, 2, 1. Tara, baba. I heart. Nakatakot ko kami dito eh. I heart. Go. Ubus mo na mid, oh. Wala na pala. Tara, right na tayo. 1. Nasanay isang na nga yan. 2. Up. Right. Angat tayo, right. Panliliguran kayo dyan. Wala yan dito. Up. Laser. Paliliguran kayo. Pangat kayo ng right. 1. Up. 2. Up. 3. Up. Wala pa man noon. Kami yung samahan natin yung kayang inuun. Tela kayo ng mga sorti. Kasi alamat. Pasok, ha. Kapag bumitaw na si Jax. Sige lang, dito lang. R1 lang muna. Ito mga FS. R1 lang, ha. MH tayo. 5, 4, 3, 2, 1. Tara, baba na. Wing tsaka Pepe, Eri sa Jubeng. Yan ang mid Mid. bro. Angat mid. Dali, flash. 1. Up. 2. Up. Sayang yun. Na-late pa. Up. 4. Up. 3. 2, 1. Tara, baba na. Palit. Yung kamao ni Boss Den. Delikado pag sumipat. Left. 1. Up. Master Scrub. Arc pa. Bina. Nagtusan. Ito mga malaya babes bro. Ayan na. Bilangan nyo. 1, 2, 3, go! 1, 2, 3, go. Ang phone. Bading. Nicolas. L1 lang. Ito, at pinag to. Bilangan to eh. Ready. 3, 2, 1. MH po. Tara, baba na.
Tara, ito. Tak. Baba, pa-right. Flashing sila, dali. 1. Up. Yoshing! Tayo na naman. Mali yung pasok ko, Gil. Ambush kinalaban, sige mangulit. Sino masabing humarang sa sapitin mapait. Oh yes, ambush lang ang malakas. Pinakasarap pinasin. MX po, ready, 3, 2, 1, tara baba na. Wait lang. Mabilis ba? Mid, angat. Okay lang naman. Numero, pwede na yan. 1, up, 2, up, 3, up, 4, Pasok right na lang. up. Mid lang muna. Marami namatay. Mid lang muna, wala pa akong M8. Mid lang muna. Mid lang muna. Sige. Mid lang. May na ako. Ready, miss tayo. 5, 4, 3, 2, 1, right, tara. Okay, miss Ito road. tinamaan. Right? Right po, right. Wait lang, walang angat. Go, mangat na naman kayo. Gago, patay ka dyan. Balik tayo. Balik ka dyan, Pedroy. Balik. Ito, mid. 1, up, 2, up, 3, Sabi ko up, sa'yo 4, up, 5, up, 6, up, 7, up. O, compress lang ha, mid lang. Marami na patay. Ready. MH po, 3, 2, 1, tara, baba na. Alright. Mid, laser malaya oh. Laser malaya daw. Right lang tayo, angat muna, saglit. Ayan na, bumaba na tuloy. Baba na. Wala. 1, up, 2, up, 3, up, pamid, go. Go, Power Rangers. Tara, bro. 1, up, 2, up, 3, Bakit tayo, Ben? Mighty Morphin, bro. Mighty Morphin. Power Rangers. pasok lang mid. Kahit anong tatawagin sa nito, bro. Wait lang. Wait lang. MH po, 5, 4, 3, 2, 1, left na. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Itabol na yan, numero 1. Up, habulin nyo na. 2, up, 3, up, habol. 4, up, 5, up. Sobrang dami pa. Malaya pa. Kiko na nga ba? 1, up, 2, up, 3, up. Okay. Pasok dito, Gab. 1, up, 2, ano ba rin? Long SP. Ang pa, 8, 7, 6, pakpa, 4, 3, 2, 1. Pwede na yan. 1, up, 2, up, Pwede na daw. 3, up, Pwede na daw. up, 5, up, left lang, 8, 7, 6, 5, po, sa taas po, L2 po, 1, up, 2, up, box nga, papabalan nga ng box eh. Compress. Chill tayo. Chilling. Ayan ako, nakasayaw-sayaw lang. Hello, 1, up, Uy! Hindi ito sa compress, ready, 3, 2, 1, round, baba. isang park, ha? Bro, MH, bro. Yan, mid. Meron tao? Wala. O, paret tayo. Right. 1, up, 2, up, 3, up. Ready gate, malaya. Yes, bro. Ay, Captain. Ready po, gate. Ito na malaya, oh. Ayun, nasabi ko na eh. Shit! Diablo. Ready kita, angat na, ready R2 ready R2, 6, 5, 4, 3, 2, 1, pwede na. 1, up. Uy, ba't di nag-R2? R1 lang tayo, ready lang, sabi ko. 2, up,
3. Ah? Ready. O, baba na. Sige na, bumaba na kayo eh. Nasa mid yung ano, malayo. O, bitaw, malaya. Go. 1. Up. 2. Up. Papampang, pang. Compress. Ready. 3, 2, 1. Tara, baba. Right. Chanel, tabi na magaling 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5. Tago, meron pala dito. Oy. Pasok lang right. Right, left. Right. Alam ko yung ano eh, yung left tsaka right. Alam ko yung... Ano, so... Yan pa! Ready. 3, 2, 1, tara, baba na. Gal, compress ka agad, Gal. Ito mid, bro. O, bitaw, angat. 1, up. Up. 3, up. Uy, si... Ready, MH tayo. 5, 4, 3, 2, 1, tara, palit. Left, angat. 1, up. 7, 6, 5, 4, 3, Certo sa gang. 1. Pwede na. 1. Patay na, certo. 2. Up. Darling, huwag ka mag-revive. Tangina mo, cancel. Sakit ko, sakit na pa. Ito na, bro. Ready. Musan, dito na, dali. Patay si TV. MH mo, 5, 4, 3, 2, 1, baba. Pamid. Mid, clashing, dali. 1. 1. Up. 2. Up. 3. Up. Gusto nyo. 4. Up. Papay, bro. 5. Up. Hirap mo namang i-ano, rek. 3, 2, 1, pa-right na. Tara, right na. Tara. Right na po. 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. TYR. Ayay. Namatay. Ba't si Ayay ito? Si Ayay naka-aim. Numero po. Dami ba numero? Ready, MH po. 5, 4, 3, 2, 1. Tara, baba. Angat. 1. Up. 2. Up. R2 L2 pala. Sorry. L2. Push. Pushing. 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Pushing in the area. Up. Pushing in the area. Compress ready. MH tayo. 5, 4, 3, 2, 1. Tara, baba. Tara. Huwag ka matakot, bro. Ang dami naglalakad. Likod daw. Likod daw. L1, L2. Ano, 1. Up. 2. At inubos na naman ni Vodka, gang. Up. Marami pa. 1. Up. Malaya, hit the ball. Up. 4. Lagot! Super Saiyan! Malaya. 1. Up. 2. Up. Pasok lang left, papasok pa numero. 8, 7, numero 6, 5, 4, 3, 2, 1. Numero, pwede na. 1. Up. 2. Up. 3. Up.
Laban, laban, laban. Sumbang 1, mo kanila sa up, offer job. 2, up, 3, up, up, Sali. Sali daw, boss Mike, oh. Sino may bakante? Kala area yata may isa. MX po, tara, baba na. Mga pa din. Ang Pogs, may isa ka dyan ng Pogs. Saan mo, boss Mike? Right, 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 flashing right, dali, dali, right. Uy, gabi. Uy! Sayang. Pasok lang po, right? Ako naka ano dun ah. Matrix reload. 8, Meron. 7, 6, Kay Macrobin. 5, 4, 3, 2, 1, laban na. Dito. Boss na, boss na. $23 yarn. Tara, push, tara. Flashing R. Left yan eh, left, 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 left. Tao lang, tao lang. Madami. J1, J1, J1. Wipe up, wipe up. Masyado J1. eba. Kaya ako, eba. Ako pumutotok lang ako. Pumumatay. Left, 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 dali. MH tayo. 3, 2, 1, tara, baba. Sige, akitin nyo na. Matira pa yung Diretso. lagas Parait na tayo, parait na, parait na, parait na, parait na, parait na, parait na. Tara, wait na. Yo, patay nyo. Bago nag-video nyo. Alam nila, 150. Angat! R2. Ano? Balik tayo, balik tayo, balik tayo, balik tayo, balik tayo. Wala dito. 1, up, sakto. 2, up. Ibang tao sa likod mo. Up. 4, up. Naubos na game. Ang bilis yung kumain Si game. R, nag-revive. Grabe kayo. Nguya-nguya din. Hindi puro lunok agad. Pasok right, pasok right, pasok right, pasok Gulo right. na na ako ba? Oh, grabe. Right, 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 right. Compress, dali, compress. MH tayo. 3, 2, 1, tara baba. Parabit, parabit. Hello, hello, 1. Up. 2. Up. Bulik, ako bulik. Tolong ba? Kainin mo ano. Pamid, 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 pamid. Paubos mo. 8. Hello. 6. 5. 4. 3. Mid muna. Ang dami na sa ano. Ang dami lalakad. Malayawa. Uy, ano yan? Compress, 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 dali. MX tayo, ready, 3, 2, 1. Yan yung gitna, oh. Oh, left na, left na, left na, left na, left na. Go, push. 1. Up. Mula ngayong malaya. Tutok rin, oh. Pakitago mo na yung talent na yun. Saka na natin. 7, 6, 5, Hinihintay namin yung sayo, bro, hindi yung 3, kanta. 2, Yeah. 1. Pwede na. Yun, diba? 1. Up. 2. Up. Sabi ko sa inyo, pwede na. Namatay pa ako. Oh, ito na. City City bro, may libre oh. Dami City. 5, 4, 3, 2, 1. Pwede na. Walis-walis lang. May bayad sa gobyerno. Ayan oh. Ay, patay tayo dun. Uy, gogo ka. Grabe yung Cody.
Nice ka, bro. Kasi alaman, tsaka dong kaya grogi. Kapag bumitaw na si Jax, pati Kayda, bubulag tala kayo on the spot. Ito mga FS naming may dating. Aaron, Sylvie, pati na si Miss tayo, Doy. Wayne, tsaka Pepe, Eris at Jubel. Tara, baba. At Chanel, Dabi na magaling. Iba hinutong si RN kapag namamana. O bumalala, sigurado Mid. tama. Kapag sinamahan pa ng brawler na si Ares, tila nakakita kasara na Baba na, parehita tayo, tara. Nasa left, bro, ha? Left. O, left daw, left baba, left baba, left baba. L1 baba, dali. Nakliban? Ambush lang ang malakas. Pinakasarap Pinas. Hindi na mapigil pag kami nagangas. Nakliban na giging? Makabalik kami ng Mid. Pasok mid naman tayo, pasok mid naman tayo. Angat tayo mid lahat, ha? Pangalan dito. na pagiging kampiyon. Sige, Jeff. Numero lang yan, oh. Pugi na lang. Namin ang laro na to mula pa man noon. Kahit sino magabang Salsalani. mapapalaki. Pagkasapak ni Boss Mike, Ay. siya natatapak. Garantisado pag sumipa na si Kay. Basos doon, bro. Kinumpleto ko lang yung pangalan niya. Wala, pasok lang. 666 na walang tinitira. Si tatay dumaan ay simula tumakbo. Ginilitan niya ng leeg kasama pa si Kuya Bo. Nagiging scene of the crime. Ano man ang lapagan, magkakasama sila laban ko din sa wasakan. Masisira ang depensa pag Naiwan ang chinelas Stay mo. kasi sa mukha naman pagkaling na kay GJ. Malag itong si Kaso pati Dexty. Maging si Sosa at saka Boss Angel of JD. Death. Yari kay Teta, inyong mga lodi. Sabog-sabog basag bungo dito ay Kompres, image tayo. 5, 4, bawat pag-atake 3, 2, 1, tara baba. Ambush Sa tayo, bro. Right. Sino masapin humarang sa sapitin Hindi nyo alam yung right, ha? 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pwede na. Tong. 1, up, 2, up, 3, up, 4, up. Ito pa, numero pa. namin ang laro na to mula pa man noon. Ambush lang ang malakas. Pinakasarap Pinita. Pinas. Hindi na mapigil pag kami Patay din ako, eh. nagangas. Walang sinong Sino ang makabalik patay? kami na Pinita, ang batas. DDS ambush. Right. Sa amin lagi yung taon na pagiging kampiyon. DDS ambush. Sakop namin ang laro na to mula pa man noon. Namatang siya, wala pa Ano ba yun? lang. Pasok lang dito, ha. Pasok lang dito, right, ha. Sige. Bro, Image tayo. Hey, bro, tara, bro. 5, 4, 3, Tara, bro. Kuya, patay pala rin. tinakot mo, bro. Jel, sorry. We are the best all day, motherfuckers. Sa mga kalaban Ito, mga Mid lang, numero. Sige, palag tayo numero. 1, up, 2, up. Gago, wala talagang makin. Sabi mo pa sa saway, ha. Ano mo yan, din? Compress lang. Tayo, tingnan sa tayo. Wala, sinipa ako ni Hil. Tara, baba. Left. Angat. 1, up, 2, up, 3, up, 4, up. Sakay mo son. Lumilista na si Muzan. Nag-enjoy na. Gago. Pakita mo yung pangil mo. Ano, One Piece pala yung isa, di ba, bro? Dragon Ball Musan? Ito pa, 8, 7, 6, 5. Nasa ka ba? 4, So, libreng city na naman, bro. 1. Pwede na, Doy. 1, up, 2, Ito na! Ito na! Tara, bro. Na walang tinitira. Pag sinato'y dumaan ay simula tumakbo. Ginilitan niya ng leeg kasama 3, 2, 1. Tara, baba. Kapit ka. ano man ang lapagan, magkakasama sila labat ko din sa wasakan. Masisira ang depensa pag pinasok ng Galit na. Stay makasi sa mukha naman pagkain na kay GJ. Malagpalag ito May si kaklase. pati Dexty. Sa ano ba, ha? Kaya.
Yari kay Tetay, inyong mga lodi. Sabog-sabog basang pumo dito kay MSG. Ganyang kalupit, bawat pag-atake may kasamang hagupit. Ambush kinalaban, sige mangulit. Sino masamin humarang sa sapitin mapalit. Ito. Sila ano bro? Ambush lang ang malakas. Arto sa baby. Pinakasarap pinasin. Di na mapigil pag kami nagangas. Walang sinong makapalik kami na ang batas. DDS ambush. Sa amin lagi yung takong na pagiging DDS ambush. Gusto ko lang sabihin sa'yo, Che. Sakop namin ang laro ng laban ng DDS ambush. Lang ang malakas. Pinakasarap pinasin. Di na mapigil pag kami nagangas. Walang sinong makapalik kami na ang batas. DDS ambush. Sa amin lagi yung takong na pagiging DDS ambush. Sakop namin ang laro na tumula pa man Saan tayo? Bro, saan tayo bro? Mid. Mid, okay. Gago, hindi ako makakakil kapag gano'n, walang command bro. Nagbagal na sa super bigla. Parang hindi ko pa nakita to si ano, si 10K na may MH. Oo, pag MH ko rin si 10K. Kasi hell, grabe ka hell. Such a hell. Sa hell, okay lang yung bot, takbo. We are the best all day, mga fagos. Sa mga kalaban ay walang pinapatakas. Hello? Sinapataon, wala pa man noon. Kami yung Hello? samahan na di nyo kayang ibaon. Hello? Lang kayo ng mga sorry. Kasi alaman, tsaka chong kaya grogi. Kapag bumitaw na si Jack, Walang BL si Darling din. Kaya ngayon ko, Sebeng. Ito mga FS namin Tara, may tara, dating. right. Pasok palayan. Pati na si Tara, Zed. one up. Tsaka Pepe, Eris at Pepe, Macdo. Pepe. Dami na magaling. Ibahin mo to si RN kapag namamana. Cookie? Kung malala, sigurado natatama. Kapag sinamahan Ito, pa ito, ng ito. dollar na si Ares, tila nakakita kasarap. Ayan na, malaya. Bakit? Ganapong yung kamao ni Boss Den. Delikado pag sumipa kasabay na to si Ken. Pagkasama Si DM, ha? pa Si DM. Dito, Bridge, at Ben, DC. wala ka, Ben. Babayin nyo na. Babayin nyo na. Ambush Babayin nyo na. lang ang malakas. Pag sinabi kong babayin nyo na. Di na mapigil pag kami nagangas. Pakitaan nyo ng pangil bro. Pakitaan nyo ng pangil bro. Sa amin lagi yung taon na pagiging kampiyon. Pasok mid naman tayo ha. Pasok mid naman tayo. Mid tayo. Sakop namin ang laro na tumula pa man noon. Pasok mid. Walang mapapala. Kasabak ni Boss Red, tsaka data pa. Garantisado pag sumipa na si Putik na yan. Durog-durog pati buto. Dahil dito ha. Dahil dito ha. Nawalatan ng buhay ni Sabuta ko pa yung ano. 666 na walang tinitira. Pag sinato'y dumaan Okay, laban. One. Up. Ginilitan niya ng liig kasama pa si Kuya Bo. Nagiging scene of the crime. Ano man ang lapagan, magkakasama sila love at ko din sa wasakan. Masisira ang depensa pag pinasok na ni Boss Dave. Kasi sa mukha naman pag galing na kay Okay, GG. Walang tara, palang itong let's sigas. go, motherfucker. Baba. Right. Tsaka Boss JD. Yari kay Tetay, Hello, inyong mga lodi. Right muna. 8, 7, 6, 5, 4, Pag-atake may 3, kasamang hagupit. 2, Ambush 1, laban na. Sige mangulit. Sino masabing Punta ako humarang dito. sa sapitin mapait. Oh shit. Yes, ambush lang ang malakas. Pinakasarap pinasin. Di na mapigil pag kami nagangas. Walang sinong Bro, ikaw makapalik yun no. Nung bata ka. DDS ambush. Sa amin lagi yung taon na pagiging kampiyon. DDS ambush. Sakop namin ang laro na tumula pa man MH, baba tayo. Tara, push. Pero bro, Pinakasarap pinasin. Di na mapigil pag kami nagangas. Walang sinong Binalis. makapalik kami na ang batas. DDS ambush. Sa amin lagi yung taon na Baba. pagiging Dito lang ha. Ready. 3, 2, 1. Laser tayo. Laser. ba't yung bero hindi nababan? Wait lang. Laser po. Pa-L2. Pa-L1. Par1 to. Par2. Dali. R2. Ay, nasa R2 pala kayo. Ready, 3, 2, 1. Push. Sa R1 sila bro ha. Push. R1, dali. Push. Patay pa yung Archer, guys. We are the best all day, mga fagos. Sa mga kalaban Ayan po, takso. 1. Up. On. Grabe, takaw. Nguya din. Lunok agad. Bumitaw na si Jax, pati Kate.
Mga FS naming may dating. Ready. Edit tayo. 3, 2, 1, baba na. Go. Tsaka Pepe, Eris at Jubeng, Macdo at Chanel, Dabi na magaling. Ibahin mo tong si RN kapag namamana. Kung bumala Angat. Left. sinamahan pa ng dollar na si Ares. Tila nakakita kasara ng mga goddess. Ganang bungo yung 1 up, ni 2 Boss up, Ben. 3 up. Oh, baba tayo. L1 lang. Pabiel piya ko din. Nandito pa si OCDS, ambush lang ang malakas. Pinakasarap Pinas. Hindi na mapigil pag kami nagangas. Walang sinong makabalik, kami na ang balas. Pero baba. Pamit tayo. Kami lagi ang taon na pagiging DBS. Go. Sakap namin ang laro na to mula pa man noon. Kahit sino magabang walang mapapa. Ito, numero, bro. Kasapak ni Boss Mike, tsak na dadapa. Garantisado pag sumipa na si Kia. Durog-durog pati buto. Aray ko! Binabalatan lang ng buhay ni Eros, mga nagbiga. Ben 666 na walang tinitira. Pag sinato'y dumaan ay Ariya, simulan nice tumakbo. one, bro. Ginilitan niya ng ligay Grabe kasama ka. pa si Kuya Bo. Nagiging scene of the crime. Ano man ang Ayun na, malaya. Sinilab at kodi sa masakan. Masisira ang depensa pag pinasok na ni Boss Tay. Makasisama naman paggaling na kay GJ. Palag-palag itong si Kaso pati Dexty. Maging si Sosa at saka Boss JD. Yari kay Tetay, inyong mga lodi. Sabog-sabog basang bungo dito ay MSG. Ganyan kalupit, bawal pag-atake. May kasama ng gupit. Ambush kinalaban, sige mangulit. Sino masabing humarang sa sapitin mapait. Oh shit, yes, ambush lang ang malakas. Pinakasarap Pinas. Hindi na mapigil pag kami nagangas. Walang sinong makabalik, kami na ang batas. DDS ambush. Okay, Kami hello? lagi ang taon na pagiging DDS ambush. Sakop namin ang laro na command mo na tumula pa File. Pinakasarap Pinas. Hindi na mapigil pag kami Dito, download lang ako. makabalik, kami na ang batas. DDS ambush. Wala tayo nabilaman. Bro, ha? Kami lagi ang taon L1. Dali, bababa tayo. Sakop namin ang laro na Nasa L2 yung Meron sa mga L2 ah, meron sa L2 ah. Ito na L1, Maui, Ayan, Patra, L1 daw. O sige, L2 tayo. L2 lang. Nandiyan na sila eh. MH, bro. Boost na. Ano, L2. Ready? L3 platform. Low flat, 1, up, 2, up, 3, up. Putang yan. Babayin niya, hindi ko naman sinabi babayin eh. Saka na right click kayo. Ay, gago. Eh, puto. Ano ginawa ko? Baba. Wala na, binabahin na. Isosa. Sige na, babayin nyo na. Okay, na-burn na skill yun. Tara na, pen 1 na tayo. Pen 1 na. Pasok L1. Zero to sa premise. Hindi tayo makulit. Isosa, guys. Gali kasi talaga. Pati na si Zen, Wayne tsaka Pepe, Eris at Jubeng, Macdo at Chanel, Dabi na magaling. Ibahin mo tong si RN kapag namamana. Kung bumalala, sigurado natatama. L1 lang. Si Ares, tila nakakita kasara ng mga goddess. Nagpungo yung kamao Pabiyay ni ba, Boss pabiyay? Den, delikado kung sumipa ka sa Pinabol si ko. Ken. Pagkasama pa si Bogs, Tito Bri, tsaka DC. Wasak Ba't yung malala. hinabol yun? Tara, baba tayo. Baba. Ambush lang ang malakas. Pinakasarap Pinas. Wala, right. Pigil pag kami nagangas. Walang 7 minutes na, bro, ha? kami na ang batas. Ay, makukuha na, DDS ambush. Dead. Kami lagi ang taon O, tara, na up tayo. pagiging DDS Up 2, flash 1, up. Sakop namin ang laro na to mula Angat, up 3. kahit sino magabang walang mapapala. Pagkasapak ni Boss Mike, tsak na dadapa. Isaw lang, bro. Garantisado pag sumipa na si Kea. Nasa low flat yung malaya, bro, ha? Low flat malaya. High flat. Main frame tayo ha. 3, 2, ayun na. 1, up, 2, up, 3, up. MH, bro, MH. MH kayo dyan. Push kayo. Andali. Push kayo dyan. Push kayo Aaron. Pinamaya, bro. Pinamaya, bro. Compress. Andali. Maging si Sosa at saka Boss JD. Yari kay Tetay, inyong mga lodi. Pumasok kayo ng R1. Yung mga namatay. Si Habis, boy pass si Habis. Vacuum. May kasamang hagupit. Ceasefire na sa artil sa baba ah. Pucha. Masamin humarang sa sapitin Hindi ko mapait. po ceasefire po sa artil sa baba. Ambush lang ang malakas.
R1 tayo ha, bumaba kayo ng R1 dyan ha. Ano, Aron? Aron. Aron, Makakasunod ko kayo R1 ha, R1, pasok ng R1. 1, up, Ako lang kasama, sa gali mo, tro. up, 3, up. Kaya pa R1 muna. Kaya pa. Kaya pa, bro. Up, okay, tingin nyo. Ano? Naglilinis pa yung karakter ko. Ay, bayad to. Bayad. Solid. Yan pa tax, 1, Pumasok, tax. 5, 4, 3, 2, 1. Oh, tapos ka. Ba't tayo din naman? Grabing takdi yan. Yeah, R1 lang. Yeah. City nga doon. MH tayo, angat tayo ha, ready. 3, 2, 1, angat na. City? 18 na ako. Hello? City, hello? Yeah, angat, type lang. Sige, angat. Gago, patay sila Abdul. Abdul Japon. Patay sa mga membre tayo, membre. Ito natin yun, ayan yung malaya mo. No. Ready lang ha, ayun o. Papapatay o. Ayan na, go. 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, atras. Ito pa, numero pa. Patay yung ano ha, yung ano nila, OT nila. Up, Patay yung OT nila. up, 4, up. Wala pa rin revive ha. Patay yung OT nila. 1, up, 2, Oh! up, Patay with drinks, bro. Pahinga dun mo. Hindi ako makalagpas ng ano. Reso kayo. R3 mo supremacy. Ganyang kalupit, bawat Reso, huwag nyo lang labasin, tol. Ambush kinalaban, sige mangulit. Sino masabing humarang sa sapitin mapait? Oh shit, yes, ambush lang ang malakas. Pinakasarap Pinas. Hindi na mapigil pag kami nagangas. Walang sinong makabalik, kami na ang batas. Ready ha, ready. Sa amin lagi yung taon na pagiging kampiyon. Yes, ambush. Sakop namin ang laro na tumula pa man noon. Yes, ambush lang ang malakas. Pinakasarap Pinas. Hindi na mapigil pag kami nagangas. Walang sinong makabalik, kami na ang batas. DDS ambush. Sa amin lagi yung taon na pagiging kampiyon. Basta malaya. Wala ata malaya. Ito, L3. Sakop namin ang laro na tumula pa man noon. Nag-low flat. Bobo pa R2. Gali, nasa ka? Wait lang ha. Chill lang tayo. MH tayo, hanggang R2 lang tayo ha. MH, 3, 2, 1, tara R2. R3. Ay, numero pala. Dito pala, numero 1. Up, wag niyong babain! Uy! Sa mga kalaban ay walang pinapatakas. O sige na, clashing. Push. 1, up, 2, up. Angat tayo ha, low flat. Patry. Bumitaw na si Jax, pati K-Dot. Bubulag tala kayo on the spot. Ito mga FS naming may dating. Aaron, Sylvie, pati Ito pa, low flat ha. Umakat po. Pepe, Eris at Jubeng, Macdo at Chanel, Dabi na magaling. Ibahin mo tong si RN kapag namamana. Puro malala,
Master Scrub. Ready, parwan tayo. 5, 4, 3, 2, 1, tara, arwan na tayo. Go, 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 arwan. Nakayabang muna tayo, no? Ano talaga ako? Para sa'yo. Bagsak tayo kayo. Nakapil. Tay. Pamit na. Hindi mo ako kapag ano. Repat. Namatay pa ako sa ulit. Pag sinato'y dumaan ay simulan tumakbo. Ginilitan niya ng leeg kasama pa si Kuya Bo. Nagiging sino magkakasama sila Love at Codin sa Sama ni E. masisira ang depensa pag pinasok ng ibon. Ang ina mo, gago ka. Naka GJ, palag-palag itong Nagataps pa. maging si Sosa at saka Boss JD. Yari kay Tetay, inyong mga lodi. Sabog-sabog basag bungo dito ay Baboy pang MSG. solid. Ganyang kalupit, bawat pag-atake may kasamang hagupit. Okay lang. Ang buskin na